Arun Sosday, Campuchia, Metapum, Dodgety Nugrelet. Som Chimrip Su, Luk Om, Luk Pu, Luk Mir, Luk Mean, Luk Ta, Luk Yay, Nung Pray Mutting Och, Chitty Kurok. Knum, Luk Ruviyo, Som Chun, Neti, Net Su, Knum Chlai. ជាប់ឬធ្លាក់អាចជារឿងធំប៉ុន្តែធំជាងនេះទៅទៀតសូមមេត្តាតាមដានកូនកូនដែលប្រឡងឌីប្លូមក្តីបាក់ឌុបក្តីធម្មតាអ្នកណាក៏ចង់ប្រឡងជាប់ដែររឿងដែលសំខាន់កូនគិតមើលតើកូនរៀនបានប៉ុណ្ណាដើម្បីឲ្យជាប់ តើកូនបានធ្វើតាមបណ្ដាំរបស់លោកគ្រូអ្នកគ្រូនៅតាមសាលាតាមការណែនាំរបស់មេដាបិតាកូនទេតើកូនបានរៀនរាល់ថ្ងៃទេហើយបើរៀនរាល់ថ្ងៃតើកូនបានរៀនគ្រប់គ្រាន់ទេឬក៏កូនរវល់តែអារម្មណ៍ជាមួយនឹងទូរស័ព្ទរវល់តែលេងសើច រមូលតែរឿងស្នេហាសំបត្តិបុគ្គចខ្ញុំមិនមែនថារឿងស្នេហាជារឿងបំផ្លាញការរៀនសូត្រទេសំបត្តិបុគ្គចនៅវិញខ្ញុំនឹងវិនិច្ឆ័យរឿងនឹងទៅថ្ងៃក្រោយទៀតឥឡូវថ្ងៃនេះយើងដឹងហើយពួកប្រឡងឌីប្លូមមានជាប់មានធ្លាក់ថាបាត់ឌុបយើងនឹងមានជាប់ប្រមាណ%ធ្លាក់ប្រមាណ%. ខ្ញុំចង់និយាយអំពីបើជាប់យើងធ្វើយ៉ាងណាបើធ្លាក់យើងធ្វើយ៉ាងណាឥឡូវខ្ញុំនិយាយពីរឿងកូនកូនដែលប្រឡងជាប់សិនកូនកូនខិតប្រឡងជាប់គឺប្រាថ្នាពីចម្ងាយឲ្យបានជាប់សុំតែបានជាប់នឹងដាក់ឈ្មោះចូលទៅរៀនធ្វើគ្រូហើយគ្រូត្រូវការរៀន2ឆ្នាំមិនចឹង ខ្ញុំមិនចាំថាគេឲ្យប្រមាណទេមិនខែប៉ុន្តែយើងរៀនពីឆ្នាំហើយចេញមកពីពីឆ្នាំយើងទៅបរៀននៅបឋមហើយដល់កន្លែងមួយទៅយើងអាចដាក់ពាក្យសុំទៅបង្រៀននៅអនុពុទ្ធសាលាបានរឿងដែលខ្ញុំចង់ជម្រាបជូនថាបើជាប់ឬធ្លាក់វាអាចសំ វាអាចជារឿងធំប៉ុន្តែឥឡូវបើជាប់សិនយើងធ្វើអ្វីខ្លះធ្លាក់យើងនឹងធ្វើអ្វីខ្លះកូនសិស្សដែលជាប់ទៅរៀនធ្វើគ្រូខ្ញុំសុំស្នើកុំឈប់ត្រឹមហ្នឹងបើកូនឈប់ត្រឹមហ្នឹងក៏កូនមានការពិបាកក្នុងជីវិតដែរពិបាករងយ៉ាងម៉ាពិបាករងយ៉ាងណាព្រោះការអប់រំរបស់កូនមានកម្រិតត្រឹមតែបាក់ឌុបហ្នឹងឯងចាំអត់ច្បាស់ ខ្ញុំបានជម្រាបជាញឹកញាប់ហើយបំណងឲ្យខ្ពស់ឥឡូវបើកូនមិនបានទៅដល់បរិញ្ញាភ្លាមៗទេកូនគេធ្វើគ្រូរៀនទៅជាគ្រូ2ឆ្នាំចេញធ្វើការពី3ឆ្នាំជាមួយគ្រានឆ្លៀតឱកាសរកថ្នាក់រៀនដើម្បីបន្តទៅយកបរិញ្ញាបន្តទៅយក NIE ដើម្បីយើងទៅបង្រៀននៅវិទ្យាល័យ ហើយមិនតែប៉ុណ្ណោះទេពេលដែលយើងបានបរិញ្ញាហើយក៏យើងអាចចាត់តូនរកការអ្វីទៀតបានធ្វើដែររឿងដែលសំខាន់កូនចេះភាសាបរទេសប៉ុណ្ណាដែរបើកូនចេះច្រើនហើយក៏មានបរិញ្ញាកូនអាចទៅធ្វើការនៅក្រុមហ៊ុនចិនបើកូនចេះភាសាជប៉ុនចេះភាសាអង់គ្លេសចេះភាសាកូរ៉េទៅធ្វើការនៅក្រុមហ៊ុនគេនោះ កូនក៏អាចចាប់ផ្ដើមបោះជំហានទៅមុខទៀតមិនមែនគ្រាន់តែបោះជំហានបានប្រាក់ខែច្រើនទេកូនក៏ទៅធ្វើការជាមួយនឹងអ្នកដែលរៀនប្រហែលនឹងកូនកូនក៏អាចមានគំនិតបែកប្រាជ្ញាច្រើនមិនមែនមិនមែននេះទេគ្រូមិនបែកប្រាជ្ញាទេគ្រូបែកប្រាជ្ញាទៅរឿងមួយកូនកូនចូលទៅក្នុងវិស័យសេដ្ឋកិច្ចទៅពាណិជ្ជកម្ម
con nâng bài phần nhà đã rưỡng mùa tiệt. Đàm bay ở vây, đàm bay cửa xa con. Bịa cửa xa mà mắt nâng mà mình đã đàm bay phần đầy phụ phân phạc hai tràn thế. Cứ đàm bay chuối nài nòm đất nòm con nhưng ở từng mục tiệt ở bàn khắp buộc chương nhường tiệt. Nâng khiếm lý em vì con đã bà lòng chọc bà đục. Chúng bà con chọc bà đục hay con trăng rin tỏ ra tiệt xa thụ khi nhầm bình chân nà. Nét để trăng rin tỏ ra tiệt. Còn tại sống chăm thả, bê riêng tỏ ra tiết, mình men chỉ ở cả dương đòi tranh về mà ở thế. Chỉ ở cả đại dương chắc đám riêng hoa hà đại khu này. Chỉ ở cả đại dương chắc đám chết đám ba nhằm đại khu này. Chết bao khả ai đại khu này. Chết kì nhập trẻ mình ai. Bà dương vô ở cả đại dương chọc mặt lúc ban trở riêng nơi sẽ có phía lấy. Từ miền sáng xa mùi hai sáng xa mùi đô mình chạy chóp. Từ đàm bay tộc đài luôn đã sẽ bài hư há. Nục bất chìa cu ở ăn lật. Bố, tê bê lê riêng là bà cốt. Và hai mình trai ca tại buôn trăm tiếp. Hai trai ca bầm bay trăm tới đọc trăm. Tức riêng chọp. Đó ca na con riêng chẳng dư dư tới con nâng ốc sinh khớp không chì vật. Cô nâng ốc sinh khâm trong chí vật. Nó ốc sinh khâm trong chí vật, cô ai bóc băng cho ca sắc xa nơi sẽ có bất kỳ lại. Trong nâng hai đại khiêm trong phần âm thả, công ai bài chuyên. Tại bài chuyên như nâng khát phê tràn. Như nâng khát phê tràn. Hãy khát công phích phê bê liê cư chìa lùi. Cả na dương riêng cho bà nhà buôn chân năm dương chạp ràm chênh thư cá chạp ràm bị chạm tì bàm. Cả này dương chạp đọc chân năm dương chênh nhà gán đi chạm tì đọc mùi. Đôi chân yên khát bàm mùi chạm để ọt lùi. Hai mình bên con để ọt bà khai ọt lùi chứ dương khát đo à rộm rộ bọc dương tức chất dương khám mạc kê nơi để khám mạc kê. Khnông ca phải sao rộ bọc khiếm khiếm khóp miên chủ. Nếu bê đề khâm châu riêng nơi sẽ có chia lại San Diego State phim, khâm riêng bê khai phạm bấy cho năm mùi bọn phạm bốn rồi chấp sắp phạm bì. Hai riêng riêng đó đó khai phạm bì phạm bấy cho năm mùi bọn phạm bốn rồi chấp sắp bốn, khâm riêng ở chất phạm bốn, khâm riêng mang là bì cho năm phần năng thế. Cô bong ôn khám ai dương chắp phá đàm rốt chanh mọc với sở khám ai. Hơi khám lưu là bay tham miên kì dục bong ôn khám ai dương đã một đo thay hay nâng. Bong ôn chân phía luôn. Dục để chạy cho nữ nụm đoàn rệ, nữ bạc với hiền. Bạn này dựa được lê nhân đến là nà thuốc bạc là nà nà xâm lập là nà sáng chấp chân thầy. Đoàn chân tới khi nhóm kê chấp ra mình khá chấp ra rộng thật lưu xa mạc cùng khám ai nơi San Diego đã mình bán riêng trong bài bán sử dụng búa đàm bây trật tù phụ nâng khi nhóm có xâm ra chết cho chùi khi xinh khâm thả trong chết xa phẩm muốn nâng khâm xinh khâm thả khi nhóm nâng chùi khi đàm bây ở kia bán rùa nơi đòi sử dụng hơi khi nhóm có nơi để riêng bán cả bất khi nhóm riêng là bán tế nít hợp bài chuyện. Bài chuyên mình đã cởi, bài chuyên là ổ trọng từ chuối kia bàn mở rồi 27 nét một xã Hà Rất Amrích, một tỷ cổng San Diego, chuối phụ nâng tăng phía rốt đặc nữ, chuối phụ nâng tăng phía rốt một tỷ phết, chuối phụ nâng tăng phía rốt xã là riêng ở con cháu, chuối phụ nâng tăng phía tịch tình mà hốt bằng hát cực dạng, tăng phía tình ở xã lòng ngay lặng. Đoàn chân tới phía chất xã phẩm buôn nâng khiếm có phá A ca riêng sốt ở phía chân nằm, là hốt lọc 8 mùi. Cọp chuôn 8 mùi nâng khiêm bàn chú phè rì khiêm ở rì bà phì tới hát khiêm có xâm ra chất từ riêng bình. Đó phê khiêm châu từ riêng bình, cơ riêng bàn chọc là 8 buôn, hai có khiêm tranh từ thuê ca chứ cừu trần. Trong nâng hai khiêm trong phần âm thạc côn côn, đài prolong chọc bạc đập hai xôm ở prayat. Cà na côn côn riêng hai chân côn bài chuyên. Cô nâng ai khát phêl, nhóm khát phêl ở 7 năm. Khi ông trời riêng chọc nơi 8 mũi, tại khi ông chọc nơi 8 buồn.
phần tay tôi chỉ khát bấy năm nâng mẹn, có khiêm dô thạc khiêm bán thuốc ẩm phư lọ mũi đạp bấy chui sát sáng bóng phá ôn khmai dưỡng, đại kỳ nâng bình chung tư sát khmai bình, dục ở cột bàn mục đọc ẩm rít, hai ế lưu nẹ đang ọc liền nâng, miên nạ miên rọp liền nâng, stư đề rọp mạng ọc. Phần tay miên nẹ cro là hàm, có stư đề rọp mạng ọc đại. Đối chân nè, ở vây để khâm trong phần âm đề côn có khi đại riêng cho bạc đục hơi, xôn riêp trong khu khám à. Riêp trong ca cùng ruông ca từng mục ở bản chốc bạc lộn. Bà côn đã bằng rừng nâng riêng khang rốt thả bá, rưu riêng khang cả nạc nây, rưu riêng khang vi sọa có, mình đi bết ấy cả đó, côn trực ở chốc bạc lộn. Ta bị ni côn kết nhận mệt. Bị côn này chạy về mai ở côn đá tới côn này chú khuyên mà nụy dân côn châu chặt. Rương côn xa lãnh khá nê trong môi nà nà, mình chỉ rương thông thì rương thông côn trời chạm thả. Mục nghe rồi bỏ côn, trời tại bàn xa nhà bắt khăn ông buôn sang tiệm. Bà phụ mạ nâng một bàn hai xoang xa bàn một hai phụ mạ nâng rùm khan, nâng tích tích rùm khan riêng mình khát. Cú tại bỏ bằng phụ mạ nâng chào tới. Tôi chỉ kì là ổ bà nà, sát bà nà, biết là ổ, không biết sát. Tôi chỉ kì chất là ổ đã dương trích thịt hay dương nhạc mai trích hay, nâng mình mình là ổ thì. Cứ bỏng plan ca riêng sâu rồi bỏ dương, mà là hai tuột năng năng cháu. Rư bà môn năng tuột cháu, sẵn là xong hỏi chúc một rộng khán trong trai ca riêng, không mùi giúp trong trai ca riêng bà nịch mau, bà nịch mau, bà nịch mau. Trong trai ca kênh bà nịch mau, bà nịch mau. Bà sân chì côn, tuột chì côn, chọc bà đục hai cái này. Con đã riêng nơi sẽ gặp bất kỳ lại. Hai con miên phụ mạ. Hai phụ mạ con bằng phái bằng tụ rồi bà con. Anh nâng kì mình này hai thật sân hai hà chúc chí đi. Anh nâng kì hai thật sân hai hà hẳn hào. Chủ mùi khí nê nâng. Ê lê con thông hơi con mà nơi sẽ gặp bất kỳ lại hai. Bà con chạp ra mình sẵn xa. Lực rưu ta xong xong nông bố xong bài con kết mơ cu chùm riêp ở phụ mạ đang phòng. Đàm bay ở vậy, đàm bay cùng ôi ca rộp an khi dư sân giá bóng nâng nơi chú mùi ôn nâng nơi chú mùi bóng sân giá, đó là riêng chọc thằng ọc nế. Sẵn tay phạm mai ở kèng bè đồ, nâng án miền chẳng. Rư gặp mai ở bà chàng đách hạn, cắt ca riêng cháu, côn trong bàn sân hà, hơi ở mai ở cắt ca cháu. Rư gặp côn cua ở miền ca con trô thằng song khang bàn đi thả. Tôi chỉ còn mình sẵn hát, có mai ở dưỡng con trôi dưỡng đại. Cả bất, anh nâng vùng cái trọng một tí, khiêm khlop con trôi kia mình nạ này, hai chọp sạch chiêm khiêm này. Khiêm khơi nhà kia nâng, cả ban, sẵn lãnh khí, mặt ảnh đọc cho năm hỏi. Hai kia riêng sẽ có thai cho mùi khí, riêng chọp sẽ có thai cho ngọt. Bọn tay đó tìm một phát khiêm khóc trọng thà, tôi chỉ riêng chọp sẽ có thai cho đời. Mình nẹ nụ hạt đôi chì chìl bằng tích. Mình tích chìl cho làm. Đoàn chân tư, ca mình bán muôn xám cả lên khí tư. Anh đang mùi, khi nhóm chì nẹ con trô thà bà kì riêng mang chọc được khí hai ở kì càng khí tư. Mình đà bà đang khí dô sọp làm khí nhóm tài tì bằng phất kì bài khí nhật đàn đài. Anh đang mùi sông mọi bà dân. Ấy lấy khiêm này dây bị con này phải lòng cho bạn đúng hai bà con chẳng riêng tư, chẳng châu tư khẳng tư hiên bà lịch. Ấy tương ổn nâng sẵn chất khiêm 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 mình đứng cho bạch tràn bà nà nà đi. Lực lên cho con xuống với ta cho bà khiêm chẳng châu tư hiên khu châu đó rồi biếp nà. Khiêm chẳng châu bà lịch khu châu đó rồi biếp nà. Rương ai sẵn khánh con trời tại bọt chân hiên từ mục. Xôm con cục chụp riêng. Cùng bàn chọc bạc đục hai kết ở trên nhà thuê cắn và nâng bàn này con bạc đục ấy lấy ọt miền dương trời ca bạc đục bưu dương trời ca riêng to trời tiết. Ấy lấy bạc đục nâng miền phải nhà bạc con đà miền bạc đục kênh nhà thuê cắn nâng miền phải nhà. Bị bưu con khám ai dương tự riêng cháu nà, con khám ai dương tự riêng nơi xa gọi vượt chia lại cháu nà. Bạc priếp thiếp. Từ chủ mùi nên con khám ai đã riêng nơi dạy cao phía chế lai ca phì môn chân năm mươi bọn phần môn rồi chất sắp rám. Rọc bọn phía rồi. Rọc bọn phía rồi. Khiêm ọt mình chùm nuôn cho bạc mùi nhé một vị phía chú nếp bần tài. Rọc bọn phía rồi. Phịp phịp từ nâng chân năm mươi bọn phần môn rồi chất sắp rám.
lần thứ 75 thứ sinh kiệm tới 70 sớm complete cả 2 chủng non khiếm không bị bỏ nét để riêng nơi trên đất cả mặt than miền tây pram nét chiêng thì bạn chấp bất chi lại ai lấy bộ riêng riêng máu và lòng bất chi lại mà lòng cho phải hai chữ hà học sắp phải rồi anh đang còn mãi chả còn mãi chả đôi chân con để riêng to để đi chấm ở con không sợ mãi chết chủng người đừng con đào đầm nào là o con trai không đầm nào nên chỉ đầm nào muốn đọc bị bạc bà con không riêng để học miền sông xa và hai chỉ nghi chuyện vận tải con trai này khác khi miền sông xa con trai khi quan trọ khi này khi chui khi này ở đây thì khiêm khai tại trong miền sông xa mà đại school ở với đấy sinh hà nữa chút buồn về từ rừng nâng hái đôi miền miền đa bể đa mùa nước có phát âm được con còn miền sông xa miền trọc sông kịch rừng bảy tí mùi bà miền sông xa miền phụ mạc cũng pra cường nhiên tí pi cũng ở đa rô tí bay cũng ở miền trạch buồn cũng ở miền cầu đôi chân này bọn phôn dương cụ đang lại thật tha bọn phôn khám ai nâng chú rô cho bọn phân à bà xin chỉ nhập phùm dương đang thảo cô nào mùi nâng thở riêng nơi phụng phí nhẹ lấy riêng một tròn chấp sẽ gọt khái bàn cầu mùi ta gọt khám ác kì phân à ta miền nà phải đá nhìn khám ác kì phân à anh nâng khâm lý dưới ông phí nét để chọp nét để chọp mình ở các tôi trả nét để chọp ai đẹp tôn tới trăm sản thân tụ đi ni ai mưa trăm video chỉ trả này kịp sai thả ở tới đẹp tôn tới sông riêng dù à hà rồi bà có đá riêng nơi tin trở riêng bạn là o khiêm khiêm video là o chẳng là con tay bay đòn prayat kỳ bảo kỳ đạn chân tư ở dưới một pin cái đá ở kỳ mưa kỳ dương tục chất kỳ xúc hai kỳ prat ở phía lưới đá ở kỳ đam bay kỳ process paper phải dương đam bay kỳ riệp trong cái đá sơn nam phải dương cái này kỳ ở phía lưới chân rương là sầm khán phía ở nhà này kỳ phía ở bên đông mình đấy nó người kỳ phía ở sala hãy bờ sala bờ côn trái phía lưới đá ở kỳ trong đằng này sala nâng miền anh rẻ nơi nà không rốt ảo không thể ni rốt ảo ở tại sala nơi ẩm rịch vì miền bánh hà nông ca phí sao rồi bọc nhóm ca phí đá miền bóng phá ôn khmai yên mùi dùng nút trong màu ẩm rịch chạp chân ảo mình chẳng miền chạp chân ảo rồi chạp chân ảo đó miền con khu mùi khiêm nơi kháng prê vết kì thấy kì chạp chân ảo bà nè ở đây kì bàn tờ ẩm rịch hai nẹ đè prap thạp bà nâng mình đừng màu bà nà đi khi sẽ email được prap thạp bà nà bà nà kì ảo phía bì rồi hà sắp ra kì đàm bây chênh màu ẩm rịch khiêm xưa rồi bây giờ hát sắp áo trên là nà kì bởi phía áo cho tụt ẩm rì căng thì mà vô tốt đi vần đại bởi giác tụt cho tụt ẩm rì căng cả nói thử payable to bà này sẽ nhấp áo trên là nà kì mình mình còn nè phía sẽ áo tụt ẩm rì căng hay đã chú sổ mà lì thi nà đi ở đây Obama nè nà mà nè thư ca nè tụt ẩm rì căng hay kì bảo bà dương ở phía sẽ nhấn rồi dương hay kì bàn lùi bì dương kì dục đó rồi chế bởi giác em mên trên cùng phía lưu tế tập bà đà. Nè khá là, trong cả đời không mùi mà nè đầy khám sổ năng kì ai phía lưu tế bà tế ổng lì. Rương ấy đặc biệt mà riêng nơi ẩm rích, mà trong nơi ẩm rích, rồi phía lưu tế ổng lì. Vì cô thì phía lưu tế cửa xung cả bà tế nơi Washington DC nơi bà tế ẩm rích. Đối chứ này, xôm bà giặt. Mùi chí công không để chóp, xôm bà giặt ở mình tên. Vì rương phụ nẹp xài đã ô mà riêng nơi xa này đã bị mà xa này thì mình kẻ áo ý xây kì. Kì ai à hà rưu bà có bình bàm rồi nẹ, phàm ăn rồi nẹ chẳng tự. Bất tế, bà giặt. Chúng ta này khá thư báo bà nằm bây dục tại ác xài dân thang rồi bà dương. Dục tại Facebook rồi bà dương nằm bây chạy trôn lúc ấy văn ở kì. Nên xôm bà giặt. Hai mình này khá tiết, có thư mình lùi chứng mến phần tay kì báo bà nằm bây dục mà nụ dục tại lúc ở nâng cầm mình đây. អ្នកខបបោកថាទៅរៀននៅបរទេសជឿយើងមិនដឹងបើយើងមិនបានសើបបើសិនជាកូនមានត្រូវការគេណែនាំទៅណាយកលុយទៅណាមកណាកូនសរសេរមកសួរខ្ញុំព្យាយាមរកចម្លើយជូនព្រោះខ្ញុំមើលទៅឃើញអ្នកបោកប្រាស់លើ Facebook ច្រើនណាស់ឥឡូវខ្ញុំសូមលើកទៅនិយាយពីរឿងកូនអ្នកដែលពួកកូនដែលប្រឡងស្ដាប់ម្ដង khiêm miên ca chấp vào rong chừng cứ để lừa con để bỏ lòng sẹo ta con kịch như vậy con chụp riết
muốn nâng con chụp riêng con mình này kết khởi vậy thật bà con chụp riêng con bỏ trao nữ số bận rồi bà con đại bẩm non ở miền bắc đúc đập pi cho nó à cái này dân chấp đam liên hạt tì đập pi ở đập tì muối dương trong đập hạt tì đập pi là mình chọn bắt đúc chăng ai lấy dương miên số bận rồi bà dương bận năng sam hai hai bỏ trao mình tai phần nó ta con phụ bạn là nãy kì con kết pi ở rầm rồi bà mai ở con mới bà con chụp riêng ta có bị bạc bà ta con này dễ bị con thả để chụp riêng là sạc rõ phần tay bà con chụp riêng ta có mặc kê bà na tì mùi tì phi con chụp riêng con đã thuê cả vậy tì bay con miền mơ khi chế phụ mà con này kì chế ta tư mục tư kì tư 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 thằng ngày cao ấy con nâng tư chế nét bạc lan ở kì rư bầm ra kì bầm ra phụ mà con nâng ai bà mình bà ra phụ mạng con có bà ra phụ mạng rồi bà phụ mạng con này sở rộp sức đây tư bà con chúc nụ cư chìa cầm họ đó thông mùi không chìa bật bà con khi ông thầy nghĩ là con chúc con nâng ác cro chìa môn phía tràn này nè chúc riêng nói ra sẽ bà đúc hay mình to su to trở tiết cư trâu trạch hạt mình ấy chê sẽ bà đúc có cái ai riêng tư ăn lúc bà ở nhà bà này hay kia riêng được bắt ở nhà bạn bạn này. Tai cũng chụp. Lẹ có sẽ chọc. Tai cũng chụp. Côn đang thả bởi chụp thả ở rộng rồi bởi côn từ biếm nào đấy. Côn từ chỉ tranh biếp kì. Không chỉ vứt rồi bỏ nhóm. Khiêm bỏ lòng bạc đục bị đó. Chật sấp chật mùi. Còn tai khiêm bỏ lòng ở chóp. Một ẩm tì khiêm chóp để thuê ca. Đầu xa kì xanh nhà bởi khiêm thuê ca ở kia kì ở khiêm mạng rồi. Đã hai cái ở máu bạn khiêm chấp đào mở rộng cho nó chênh một bệnh tìm một phút khiêm bạn một trong niềm chỉ thể hiện chứng đất một hạt nửa bệnh. Rương đấy xâm khăn, con đã lẹp mình mên màn này thả con đừng ọt chụp chi trong chụp vật thì con đừng miên chụp chi trong chụp vật ao trẻ con nơi trẻ miên cả to su. Còn trẻ to su thuê ca và nâng ọt bạc hai thế con. Pru chấm nẹp với chi con trời ca chẳng này phải chia đam mê chụp chi trong chi vật. Chẳng bách trời ca chẳng này phải chia đam mê chụp chi trong chi vật. Khi ông đăng hai mình này khá kì bây giờ bà phá đôi chì khi ông mưa sắp hơi khá kì này dây thà rich dad, poor dad đăng kì này dây thà mình chẳng bách chẳng này phải chia đi. Mình bà cọt đi khi ông mình chưa chẳng đi dạng ăn cả trời ca chẳng này phải chia đam mê chụp chi trong chi vật. Mình mên bạn này được chúc chơi hơn chú vứt bạn này dừng rốt lùi bạn chả lăn. Mình mên bạn này được chúc chơi hơn chú vứt cho ta rốt lùi bạn chả lăn thì. Mình mên bạn này chúc chơi hơn chú vứt cho ta thuê cá bẹ cá bạch cá co thì. Mình mên bạn này chúc chơi hơn chú vứt cho ta thuê chơi con xây thì. Rưu thuê cá cọc hẳn thì. Chúc chơi hơn chú vứt. Con riêng cho ta tiết. Ai lớp bà con sẽ bạc đục. Ô bà má bà con riêng được hàng chiên lãn. Chiên lan rốt lùi bàn tràn, à nắng bình dịp bị lùi cả. Miên mốc nghi chế tràn, chiên mà xin để chạy. Chiên xài phương, à kì xin nì. Miên chiên thư plumbing, thư đôi chế kẻ hắn bài, à xây kì bà quân ấy chẳng ngân á. À thằng ớt nâng mưa tới hắc đô chì dư nâng đã khuôn mên bọn tè. Chỉ cần này rốt lùi bàn mùi đã tràn này. Mà con vô thả lùi chì xa phẹt mà con này chì vật. Đôi chân này xôm con đừng ọc đi công plịch, bà thuyết công chúc. Bà mình bàn riêng to ta tiết có trời ta riêng rô chụp niên ở với mùi đạp mây co sáng chú vật. Công chi mùi công chúc ta rô rốt là mọ mà tô, à là mọ mà tô. Rư cơ rốt trúc trúc con bay nâng ọt ấy đi bà rốt mà dạ đạp mây rốt lùi đạp mây phê riêng. Rư cơ ta chôn ta thuê cá đôi kháng xong ta sốc. Đảm bày riêng, tay bà con chúc, hai trẻ thuê cả thật tế, ọt miên to su riêng to đặc biệt, nước chỉ cầm họ đọt thông mùi khả năng chi vật. Muốn nước mạch này, khiêm sông bây mất tình ốc, ở bàn chuộc tại sốc. Sẽ rây xua xa đây, chơi dây mang có cực ra cá, chia riêng, to tử, xôm chùm riếp lìa.
Thank you.